inut akeche aso Karbi Anglong government office along inghap damche pu manghu prong hangjang Karbi arat atum anta. Lapen ke non malom social media along kachethang thektik, lapen Facebook, YouTube, Instagram along puna alangliphan le langle te lang athai masi ave. Alangli komatlo? Inut arleng kethe ma, mate inut officer ma, mate alangli inut tribal amutin ma, mate inglong aso ma? Kali don marli atum alangli. Alangli rong ilitum chinine, konat pen tong kevang ne, Rajasthan pen tong kevang ne, Bihar pen tong kevang ne, mate UP pen tong kevang ne, ilitum chinine. Bonsitame isi ningduk alam ke lapulo. Dak Karbi Anglong along Bihar bepar nangkeklem amonit jongsi government office inghap damchek an apower do pulote, kopi pulo ilitum Karbi arat atum apower avedet ke? Chetherak ta meme lapen chejinso ta meme lapen ning ta duk meme, pen ning ta jangje meme. Alangliphan komatlo la-an ajakong kipi? Alangliphan komatlo la-an kasupport dun? Mate alangliphan kerai abang komatlo lasi? Do tahai, alangliphan kerai abang do lapen kasupport abang ta do, mate kapatu abang ta do. Lasi alangli la-an angdeng ta keklem haidetlo. Lasi don marli atum, angtang pen kevang akeche kebe aso atum an ilitum alongri along nangdothip, lapen ke tang pen kevang keche aso atum ladak nangkedo-ithip, lapen ke dak Bihar bepar nangkeklem nangpathippo, ahem are nangchekim-ipo, dak do-ithip ke lake emethang alongsi kechokche do, methang amonit alongsi do. Alanglitum asi chakche lapen license nangthanpi-et pusonte alanglitum dodedetji ke ladak. Vang ta vangvedetji ke alanglitum. Bonsitame hala kechak abang dokok ajoine si alanglitum ta vang. Lasi ningduk meme lapen Karbi Anglong arat atum manghu prong hangjang non apor ahut. Lasi neli kipudam kangji kangtung abang ke, arleng kethe atum lahai abang ardi pipon nangji. Alanglitum aphan arleng kethe kapaman lake Karbi Anglong arat akesung pen pajokpon nangji, mate Karbi Anglong alongle phelang cheraikom nangji lapen ke Karbi Anglong arat kopisi akemang ma nangpachunpi nang pusi alanglitum aphan arleng kethe kapaman. Non ke lapu kali. Bang akhai jongsi ethip kaningjelo pote halatum aphan thu ke papleng pichappi. Lapen ke ilitum Karbi atum kachesong ko-an lone avi aphi kipu mate apran dam seset ta dolo sami. Labangso alam ke ardi masi ane. Nangchorai-det asonsi mandet. Nangkechak top, nangkechak phru, lasonsi mandet don marli atum. Non ketheklong tang anta. Lapuson pulote ilitum Karbi Anglong ke kadahok thepik. Ilitum alongri along bang akhai vangpik hangjang itum plung masi un-elo. Bang ningkan ke-an pen ladak nangkedo alanglitum. Dam masi damlo plung thomkep seta. Ilitum ahokpet ning isivet pulote plung ta plung unji, alanglitum dam ta damji. Asa ining kisi, ning isi kavedet lapen ahokpet karjap thip abang kavedet ajoine si lason do mandetlo. Non ke hala kanghap chek abangphu aphan pusitame case ta pinangji. Lapen ke hala a-license pusitame ingthanpi nangji. Bonsitame ingthanpipe lapen case ta pi-amde. Ilitum apu langprong lapen alangliphan kerai asonsi mandet. Thekdunlong ateng pulote. Komatlo alangli ladak an apower do? Komatlo alangliphan an ajakong kipi? La-an ajakong kipi abang ave, mate kerai abang ave pute klem masi klem haihe. Itum Karbi akhai atum kachongdat mate Bihar bepar keklem dam ha abang adet along. Laso Bihar bepar keklem along ilitum pusitame hadak lason asai keklem pute itum nanglangdingji ma? Nanglangding. Awan asai masi ilitum aphan nangpiponpe. Abangke aning isivet. Athak le chiphu pisai pisu sitame abangke aning arlo ke isivet si do lapen arjap thip si do. Ilitum ke lapu kalidet. Athak kosonma kachipusai, ining arlo ta lasonsi dokok. Lapuson abang avedet nangji. Karbi tangte Karbi lo ilitum. E-ok avi ta isivet lo. Labangsi kaita matha nangji. Kachinghon abang do nangji lapen lam chak do seroi abang do nangji. Lam an chak do seroi re kachinghon jongsi ave pulote ilitum alongri along kanahok thepik hangjang. Pen ining isivet kedo nangji, kenangsot, kenangsot lahelo. Lasi don marli atum, neli pusitame ning duklo labangso video ketheklong pen mate labangso alam karjulong pen ning chekhang un-epik hangjang. Pini ke la-an le ington ling nang lapen puthot adunthu a-video ilitum chetongthu nang, kadokave atum ta dome thakme lapen neli ahin pen pusitame nanglitum aphan nangchorolo, neli video nangkelangdun ver apot lapen neliphan kanghon nangkepidun thek apot. Kardom.